uNjengele Johan Booysens ukwamkele ukubanjwa kwabo ababandakanyekayo kwibhola lendebe yeFifa ka-2010. Kwincwadi yakhe ethi Blood on Their Hands, uNjengele Booysens wandandalaliza ubuqhophololo norhwaphilizo ngakoosomashishini abathile kwiphondo laKwaZulu-Natal, kuquka nalo Owayesakuba ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal, uNjengele Mammonyane Ngobeni, nowaye wamnika umyalelo wokuba avale uphando lwakhe ngalo mba. Uthi nangona bekhona abantu ababanjiweyo kodwa oku akwanelanga. We've seen a number of arrests over the last week or so, but I don't think we're there yet. What I would like to see is that the prosecutors who at the time, when we presented the dockets to them then, I'm referring to the Director of Public Prosecutions at the time in KwaZulu-Natal, Advocate Mammonyane Ngobeni, we somehow found that there was no evidence, and we now see that prosecutors have managed to compile a comprehensive indictment against the accused in this matter. Abantu esele bebanjiwe kweli tyala kuquka kubo usomashishini waseMhlanga Rocks uThoshen Pandey kunye namapolisa uCaptain Eswin Napashet noKenel Nevin Madu. Owayesakuba ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Mammonyane Ngobeni ukhululwe ngebheyili ye-20,000 rands ngethuba evele enkundleni eThekwini izolo.